Tam mili przebyło, jakiem był zawodu. Za pieniędziem kupił, bez pieniędzy prodał. Jakiem był zasianą, to był jemsi panom, a tu koło zbrucza bida mi dokucza. Nie pamiętam czasu, jakiem ił kobasu, tulem do kermesu, tyrbu i kulesu. Od zachodu studin, witer od południa. Był tam передновок od січня до грудня.